Shalom, shalom. Shalom, shalom. Witwa bande? Nitwa Bigirimana Faraday. Hama tubwire itandukaniro ryo guhimbaza no gutazira. Ah, guhimbaza Imana no gutazira Imana. Biribwa ngo igihumeka cyose nigishime Uhoraho. Mugwizatunga. Merci beaucoup. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Witwa bande? Nitwa Tumaini Seng. Ndabona uri muri The Voice Gospel Demonstration. Woba ufise ingabire yayo? Okay, nsanzwe uri umuririmbyi, aririmba indirimbo mpimbazamana, yeah. Okay. Hama tubwire itandukaniro ryo guhimbaza no gutazira. Okay, reka mvuge nisunze Bibiliya. Biribwa ngo igihumeka cyose nigishime Uhoraho. Kandi rero gushima, rimwe na rimwe muri Bible ya anglais na français baca bavyitwa ko ari guhimbaza. Igihumeka cyose kirashobora gushima, navuze ko ari cyo kimwe no guhimbaza. So guhimbaza rero, ndagisiguye neza nkikiriko neza, guhimbaza ni gushima, nicyo kimwe no gushima ivyo Imana yakoze. Kandi ni igihumeka cyose, umupagani, ibiti, ko bavuga ngo igihumeka cyose. Ariko gutazira, hatazira umwana w'Imana. Kuko ntushobora gutazira umuntu utazi, utazira Imana uzi. Ya, gutazira ni ikintu cagutse cyane, kuko kugira ngo utazire umuntu ngo ni muremure, ni mugufi, aravyibushe, afishe inzobe, nuko by'ukuri uba umubona. Ntushobora gutazira Imana utabona. Uteza kuba uri umuntu ufise iryo yerekwa, ugahishurirwa ico Imana iri. So gutazira rero kiragutse cyane, kuko gutazira, Bibiliya ngo igihe kiraje kandi kirashitse aho abahimbaza bukuru bazohimbaza Data mu kuri no mu mwema. Ya, so guhimbaza, gutazira, numva nobisigura. Thank you. Mu guhimbaza no gutazira kwawe, ushaka gushika kuki? Ushaka kugera hehe? Mbaje aho nshaka kugera ni ukuvuga gaca kaba compliqué, kuko nyamukuru si inyungu z'iwanje, nyamukuru ni inyungu z'uwo mpimbaza, kuko ivyo yakoze byinshi ku buzima bwanjye. Ariko nanje inyungu zirashobora kuza, ariko sivyo nshira ku mutima cyane. Urakoze cyane. Thank you. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Witwa nde? Bigirimana Faraday, atazira umugwizatunga. Umugwizatunga. Merci beaucoup. Okay. Hama ufise ingabire iyahe? Ndi umucuraranzi. Umucuraranzi mu buryo ubuhe? Bon, mu muziki wo muri église, piano na acoustique, nizo instruments nshobora gupresenta imbere y'abantu. Umva nk'aba baguhaye piano ni fye fye fye? Eh, kugeza ku rugezo ngezako ni fye nyene, ku rugezo ngezako. Okay. Hama dutandukaniriza guhimbaza Imana no gutazira Imana. Ah, guhimbaza Imana no gutazira Imana. Kuri part yanje, uko je sanzwe ndabikora, guhimbaza Imana kubw'iciri, nkayitazira kubw'ivyo yakoze. Mbega birashoboka ko umumiziki ashobora guhimbaza Imana cyangwa kuyitazira? Neza cyane, biciye muri harmony, kuko tuvugiriza uruhare indirimbo sha dukoresheje ama toises, zose c'est instrument musical, musical, sinzi ko ari musical cyangwa musical. Okay. Urakoze cyane kuri uno mwanya duhaye. Yego, merci. Merci beaucoup. De rien.